Là, ce n'est pas inassignée, innocente. Ce n'est pas sans d'aigres souffrances, sans le deuil, que la bande déployée d'hommes de la guerre, venus de la Doride, par un rire de voleur, éclate de rire, insulte à la mort de qui mourut, frappé, tombant en un bruit sourd. Mais cette bande armée autour de ces derniers navires en sapin, courant vers tout à fait l'extrême barrière de vie, elle brûlera toute, et avec les bateaux appelant vers le divin, refuge en toute fuite, par des prières nombreuses, des désirs considérables, demandant d'écarter de cela, dévasté, vaincu, ruine et saccage, l'âcre défectuosité de mourir. Alors ni le fossé, ni l'appui pour les tables des barques, pour la rade, le mouillage, non plus le promontoire tranchant la mer, ni l'embrasure d'ailes tondues, la palissade, ni la corniche des remparts, ni la ligne des créneaux ne seront assistance. Mais comme abeilles que la fumée a brouillées au hasard, par le jet d'une suie épaisse, par le brandissement des torches fagots du haut des poupes et des proues, sur l'extrême et le haut par le site, l'éclaboussement des bruits, ils sautent et se ruent drus, compacts, au travers des bancs, et les rames bondirent. Ils ensanglanteront la poussière étrangère. Les multiples chefs, les meilleurs, chargés des premières parts du butin de la Grèce, gagnés du bout des lances, amoncelons les semences d'où ils advinrent, enflés de l'origine, ta main puissante les raclera et les arrachera. Ta main, grouillante de sang, t'attend avide infiniment du combat. Moi, je porterai le deuil et la douleur, non pas moindre. Détresse vers toi, tout le temps de la vie, gémissant sur l'enfoui de ta tombe. Car celle-ci, lamentable, je verrai la lamentable lumière. La luminosité la plus haute des expériences du malheur que le temps, qui accomplit et qui achève, l'enroulement déroulant le cercle des mesures, des lunes, des années, et jamais proféré de voix vive. Hélas, de gémir. Je pleure l'enfant nourri merveilleusement de lait, lion, et nos enlacements rassasiés, consanguins, toi qui atteignis de ta flèche le dragon lumineux et sauvage par la séduction de l'oiseau sortilège flambeau, l'ayant pris au lacet infuyable en un temps minuscule, lui, scellé de passion, mais non aimé, et toi-même non creusé de blessures. C'est lui, vaincu et jugulé, qui te coupera la tête ensanglantée, le tertre de ton père. Moi, hélas, deux rossignols qui chantent, je pleure. Jeunes chiens, gémir sur ta chance malheureuse. L'une d'elles, la poussière même de la terre jusqu'à l'abîme racine à quoi, affiliée, s'en trouvant béante, l'engloutira tout entière par la brèche d'une tombe, la déchirure ensevelie. Cependant, elle verra le malheur, ce qui s'égare dans le gémissement, là, à deux pas. Au lieu où croît le bois de l'aïeul, lit de terre où les supplices, confondus de la jeune génisse clandestine et prostituée, et de son petit avant, qu'elle lui ait présenté la mamelle, offert son lait brillant,
avant qu'elle ait, après l'enfantement, baigné ses membres dans la rosée d'une eau inaugurale. Et toi, l'autre, tu seras conduite à coucher nue, crue, sanglante, ton corps sacrifice d'un lit funèbre, pour le lion triste et sombre à coucher avec force. Ce sera mimer les sacrifices d'eau de sa mère obscure. Il t'ouvrira la gorge sur une fosse pâtre des hommes, le dragon lumineux, effrayant, cuisinier. Il te détruira, vache porteuse de couronne. Il te tranchera du couteau de Candaon, dont il est le troisième père, ayant rompu la parole donnée, au loup, dont le chef fut égorgé d'abord. Et toi, enfin, à la pointe de la lance, sein vide, peau creusée à la limite du rivage, vieille captive, tu seras lapidée par le peuple des Dolonques, par brassées de cailloux. Tu les avais provoqués par les malédictions et les paroles violentes que ta bouche lançait. Une robe de pierre, une pluie de rochers te masquera en t'ensevelissant. Quand ton corps s'échangera à une bête qui aboie et dont la queue est brune. Et lui, renversé près du tertre de l'extrême pensée, il balayera le sol d'au-dessous du pied d'homme avec ses cheveux blancs, épaisseur d'un givre. Lui, le malheur acheté par sa sœur et au prix de son voile, il était revenu sur la terre native, réduit en suie, l'étincelle, la cendre. Jadis, il avait rejeté du visible jusqu'à l'inconnu, soustrait à la reconnaissance son nom obscur, quand le serpent des eaux aux poils durs, le vendeur de la contrée natale, qui faisait croître, a enflammé la torche puissante et grave. Quand il aura ouvert l'engrossé d'une bande d'hommes armés à la figure grimaçante, quand il aura ouvert en tâtant, et la vibration du bruit dans le ventre, et arraché la bande d'hommes, quand l'analogie du renard courbé de Sisyphe, retors et à la queue brillante, aura fait resplendir la torche mauvaise, le fanal qui grille et signe sur la mer pour les navires qui flottent dans l'environ du resserrement, aux bordures de marbre, parage étroit des sourcils blancs, alentour des deux îles du serpent engloutissant l'enfance. Et moi, malheureuse, je refusais de m'unir à un homme, et je gîte parois taillées au pic en cette chambre de pierre pour vierge, sans toi, en une pièce hors de l'abri ou du roseau. Je suis ce corps qui a été plongé dans le renfermement de cette chambre obscure. J'ai jeté le divin. Quant au sperme, quant aux saisons et au retour des temps audits de la colline, hors de mon lit, qui ne connut pas le plaisir, lui, le divin, qui me désirait violemment, car je suis la réserve et l'avoir d'une virginité que rien n'altère ni ne consumera, et jusqu'au plus profond de l'âge, comme Pallas, fille aux rivalités, haïssant le mariage, protectrice des portes, du pillage des morts. C'est à ce moment-là. Dès lors, je fus colombe violentée, contrainte jusqu'au lit du vautour. Je serai traînée par le resserrement du bec du faucon coloré de la vigne croissante. J'aurais hissé 1000 voix vers la fille vierge, la lieuse des bœufs au joug, la mouette, elle qui venge et qui secourt les viols. Je criais. Vers le toit de bois sculpté de la demeure, cette hauteur. Elle aura tourné la prunelle des yeux. La statue, elle sera irritée contre la bande d'hommes de la guerre,
étant tombé du ciel, du site du divin, le plus coûteux, l'extrême avoir de l'aïeul royal. Par la faute d'un seul, d'innombrables enfants, toute la Grèce gémira sur des tombes vides, illusoires, os non placés dans un coffre, mais lancés sur l'écueil à fleur d'eau la forme d'un cochon, et non pas des bûchers, l'ultime geste rendu, l'enfermement dans la cruche des cendres extrêmes et chaudes. Ainsi, et ces choses établies pour les morts, et la consommation. Non. Mais sur ce nom innommable, et seul lamenté, sur les textes d'illusoires excavations, les mères, les enfants, les femmes baigneront de larmes brûlantes, récentes, les caractères inscrits sur un tombeau d'absents, baigneront de larmes brûlantes récentes et chanteront le deuil. Elles chanteront. Puissant mont d'Olphétas, Zarax la veille sur le plus reculé des écueils à fleur d'eau, les récifs, le tricata haillon de pierre usé de mer, Nédon cassé, âpre. Et tous, mont Diacris, grouf du Dirphosos, demeure de Phorkys, de combien de plaintes des agonies jetées sur les rivages, ce bouillon des morts et du gémissement avec les planches moitié rompues, épaves de navires, là vous serez l'entente. Là, de combien des bruits sourds des vagues choquent gravement en la profondeur close, par l'agitation sans issue, détresse tour à tour, par chaque vague reversée. Traînant contre les rochers sur quoi la mer déborde, et par quoi elle se brise, et dans le tournoiement sans mesure des eaux, et le ruissellement, et le ressassement par le flux, le reflux, là, de combien de tons le crâne crevé d'un sillon sur la terre, et toute la puissance, traces creusées d'écueils, ou grecs ravagés, tombant sur la terre, soudain l'orage, tâtant des clartés grillantes sur l'écueil, de la foudre déchirante dans la nuit, quand le voleur, les Grecs avaient la tête lourde, complètement ivre, allumera les vases à feu qui guident dans la nuit, qui montrent le chemin dans la nuit obscure, luisant dans l'obscur. Il les égarera. Il se couchera près de là, s'endormir, veillant sur l'ingéniosité de cette ruse.